Khoroksa Tipra Mothani Wngwi leader khlai tongnai Andreo Uchoi achomsa Mokol Nokya wngmabai tini Thongar kalaijak 2 bosor Mokol Nokya wngwi kalaijak bono Thangwi naikha Karbook Tipra Mothani wngwi Thangwi Chubakha Thangwi rikha Karbook Tipra Mothani block president Tripura Vice President Nagendra Uchoi, Secretary Bishal Deborma, Senior Leader Soptom Jamatia, Song Akosong Te Warrior Rok Thangwi, Naika Bono, Boni Nukungo Thangwi, Te Chubakha Thangwi Rika, Rang Te Mairong Rok Thangwi, Takuk Andreo Uchoi ni Nukungo Thangwi, Chubakha Rika, Karbook Tipra Mothani Wngwi. Sini borong genang sini block president sini Tripra sar sini vice president sini borong genang Nagendra Uchoi sar sini senior leader Soptom Jamatia senior leader Kolai Tripura local vice chairman Joyanto sini aroni local chairman sini borong genang Chandra Uchoi borong genang sini Rupesh Deborma sini kumui song ako kai sing thaleka ye bono sini kisa se sumani mairong rok sini se kerja ye sing tahu cara kan sini block president sini borong nang bongkok Wang mano sini warriors ke omo sini Karbook subdivision ni sini Tipra Mothani best leader na khai tongmani ke botini kisa bini Mokol sayang Wngwi kisa bini Mokol disturb khaika Hanwe bini 2 bosor মানে 2 years পর্যন্ত abo khai naikha abo doctor robai naijaka kai ai porose bini kisa chole doromkha kisa pono clear ngia bini Mokol ke abono chungtini khobor khana gei khana to kudungma nongjak ai por chungtini khai rogi nai chungtini jini je mathak jora sini maharajani je tui dorma bai je sini Tipra Mothani ideology ni tuiyei o ison tui chungtini Karbook subdivision nongwi phai Tini Andreo Uchoi, bono tini Mairong Tai Rang, je mansa jora tini bono Chubakha rekha, tabu bono Rang ya